today we're going to be doing Filleann on phone. Listen closely to hear how every word should be properly pronounced. Pictiúr a hain. Tróna a bháin, téin cahar a cara, Mára, Seán, Siobhan agus Mike, na macadí bíalan I dálach dar banam pasta blasta, chun brela Seán a chéúra. Curann an freastalí fáilte rompa agus taspáanann sé a mór dóibh. Tá sé an acanna fan óige agus tá rairc álingacha. Pictiúr a dó. I pictiúr a dó tá an grúpa ag fécint ar an míochlár ag déanamh iireachta rud éigean ón lista fada a fiocha conithe. Is léir gur bíalann na dálachaí mar go bhfuil anchuid grianghraif den tír ar an mala. Tá sladmharga ar siúl sa bhíolant an deir seachtaine ina bhfuil pasta na roimhe ar díal ar phrais ísle. Le heirbe le húil, feicimh Seán fónpóca tá fága ina dhéag ag duine éigean. Pictiúr a trí. Peocann Seán an fónpóca sús agus téann sé sús go dtí an rastalí chun an scéal a bhíniú. Bhí fónpóca fága ar an uairlár ar nacanlam, ar sa Seán. Is dócha go bhfuil sé caiilte ag duine éigean agus go bhfuil sé álar aganis. Gabhann an freastalí buchas le Seán asacht a bhacánteachta agus Filleann Seán ar eise ar mór de rís. Coimeadann an freastalí an fón in áit sábháilte ar feadh tamú. Sa Pictiúr seo tá an bia tagtha go dtí an bhórd agus tá an chathairteach ag buint antainmh as an méile. Tá pizza, pasta, uisce agus deoch bolgánach I measc na rudaí blasta tá ánithe agus anolacha. Ní raibh an béle déir agus tá sé anbhlasta dar lo. In an áit éigean eile feicim iad únéir an óin agus é cráta amach faoine ón. Níl clúdá leidige cá ág sé. Bertíonn sé fille ar eise an mílan chun fécint ar ág sé anna. Pictiúr chuig. Srisin únéir an óin an bhílan agus féin sé a ón ar eis, tá an tád airg leis. Gabhann sé buchas olmhór le Seán agus d'éireann sé go raibh sé anmhórtha faoine ón mar bhíonn sé tastáil uig I gcónaí. I pictiúr sé tugann únéir an óin €20 don freastalí chun íochas millseog an duine den chathair a chabhraigh leis. Tagann an freastalí chuig an mór le ceithre glunne lán le huachtaráite, ceann amháin an duine. Tá rí méid ar an gcathair, ní raibh siad ag súil le sin. Ábhar úntas úntach a bhí ann. Buineann siad sult as an gcuid eile den nithe. Is léir gur fiú an rud ceart agus an rud macánta a dhéanamh I gcónaí.